Sopi para nsué eigenlijk mi ke mende ku sopi ah tin mucha ta wak mi bo bisa kan aki. Saki ta no filter mucha nan baha un rato. Tanchi ta bisa boso baha un rato. Bo ta eigenlijk ene grandi ku mucha ta kanta e letranan sin sa ku Nan tin sa. dobbel sinti. Ke mende. Tur kantika bieu ku nos a lanta riba nan ta Ja, letterlijk. puro kos dobbel sinti nan ta Letterlijk. dobbel sinti. Page di Facebook di Farándula a skibi ku Luis Moca lo bai partisipá na Boneiru den festival Tumba tur hende kore comment. Einan tur hende bira kontra mi comment sèt. Bo ta engrandesé na bo isla, bo ta bai engrandesé na Kòrsou, ta pasobra bo pèrdè bo ke bin partisipá na Boneiru. Nan ta kuestioná. No, nos tin e problema na Aruba tambe, dus mi ta komprondé bo Mi ta kompletamente. kere antes na tempu ta ta un tiki mas hóben, zona ta koe hende bieu. Koe hende bieu, bo chapa, no toke koe. Anto mi di no, bo sa ki ta pasa? Ami si ta bai kere den dje. Anto ki ta pasa ta ora bo ta hasi algu ku shen hende ta hasi, bo tin ku traha duro pa bira number un. Si bo ta hasi algu ku bo so ta hasi, Good bo ta fucking point. kuminsá na number un. Hey yo, what's up? Hola, ¿cómo estás? Guys, welcome back to the ABC Island's favorite podcast, No Filter in Paradise, a show about anything and everything between two friends. One is straight and the other. Is a melanated homosexual, everybody. Ew. Mi gusta ku hende na reaccion ora papia asina. Mi tiene kuminsá Ora hari. se llega, ora se llega. E bo Fucking workshop eggs. tiki tiburon, ha? Mensen, awe un guest, nos tin awe Lu, mi sa Luis, Luis Moca. Luis Moca. Welcome to the show. Sea, nos ta, nos ta. Bon menino bo sta na Boneiru. Hey. Danki, Nos ta danki. Luis Moca in the house, aki na No Filter in Paradise. Let's go! Met un placer. I mi ta spera Sí, bo kibe sí, no sí. filter si. No, sowieso. Ami ta un cara mi tin. Hey. Ah, ok. Un cara mi tin ke men di. Ami tin un lifestyle, mi no tin e lifestyle di artista den mi bida personal. Mi ta un lifestyle mi tin. Correcto. Amen. Sa ki ta como ta haya? Sí. Riba, No stay, no on stay. stage, off stage, asina, mesun persona. Sí, mi ta, sí. I love it. Sa ki ta mes cos. On camera, off camera, ta mesun bad bitch ku ta haya. Bon ta bo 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 muri si bo ta real. Ja, hoe is het? It is what it is. Mi primer, well, Luis Moca ta bo nomber ibera of gewoon artist name? No, mi nomber mes mes ta Luiginio Molina, esei ta mi nomber. E nomber Luis Moca bin di mi opa. Mi opa ta ta yama Luis, enton segun mi amigonan, mi ta ta parse mi opa, mi ta hasi manera mi opa. Nan cuminsa yama mi Luis, enton Moca bin di na school keseinan, e muchanan a a gewoon mi ta teke cambia mi nomber Facebook, anto Nan ki smoke anto el a pega. Sta jode. Abo digo, abo digo algo similar tambe. Yeah, that's what I'm like, what the fuck? DJ también esco tambe Riba cu nada. Facebook cu ta co. Like, yeah, that's what it is. Ta prome ora mi ta cambia mi nomber Facebook, mi ta haci hopi, anto e nan ta cuminsa yama mi cu ei gewoon riba caya, Ah. LS That's like Molina, petit. Kiko Kiko? Mi ta tin un bia LS Molina, e nan ta yama mi LS, LS. Despues mi a cambia e moka, ma e moka sona bon, no? Sa, Yeah, sa, sa. yeah, yeah. E tin un nice ring to it. E tin un nice ring. Sa, en e ta pas full. Luis Moka. E ta e ta corda mi ta corda mi riba Petit tambe. Petit does that, yeah. Nos tin un un amigo di nos, un fotograaf na Aruba. Anto bra, e semper ta manera, e semper ta on time. So ta pone Petit never late. Of ta pone Jonathan, Jonathan never Jonathan, late. oh, Jonathan never late. E bira Petit. Dus tin hende mi mes ku a base di su Facebook naam. Petico Cruz. Petico Cruz. Like, Like, asa mi mama ku mi tata ku na mi nomber mes e mami Moca. Good, good. Y esei ta bisa bo caba cu e con a pega. Sí, el a pega. Ah, Nan ta haci standaard of nan ta haci manera cierto manera djis pa ta manera. Standaard, standaard, standaard. Stop. Sí, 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 ke men di normal manera ku ta. Pero si nan Ta nomber di fam. Pero si nan rabia, Luis! No, ke mas así? So, awo, man, mi, pa hende ku echt no conoce bo ainda, so, nos a kind of like jump dilanti. Bo por duna nos un tiki, un small description, ken ta Luis Moca? Luis Moca ta un hoben ku a nase na Boneiru, mi famianan di Noord-Saliña i tambe Rincon, kual ta e barionan ku ku eigenlijk a karga kultura mas tantu na Boneiru. Anto mi tin e suerte ku tin ku mi tin e mix ei, anto mi a mi a nase un músiko, semper mi mira músika rondó di mi, di parti mi mama, parti mi tata, semper ke nunka mi por a kis algu otro pasobra ta Música so malanta That's it. tende. Sí, ke men ento mi ta un hoben ku a a a kuminsá kere den músika krioyo, despues pa mi a sinti ki kòrtiku tambe, mi a pega un hit, tim te ku awe mi ta kina na kaminda ku mi ta. I love it, I Sí, love sí, it. sí, sí. Awo, ban papia un tiki mas prome ku nos bai aden, like di unda bo Ken a inspirá bo musikalmente? Like, ban kuminsá ku esei. Inspirá mi musikalmente, bo sa mi tin mi idolonan naturalmente kual ta Ana Todey i tambe Glenn Lugo, esei ta kantantenan grandi di Boneiru di parti kultura, esei so mi ta hasi tambe, mi ta kanta Músika tradishonal di Boneiru. Korekto. Ku esei mi a yega leu. Esei mi a yega We leu. saw that. Anto inspirá mi ta kere mi opa, den nòmber ku mi kabi menshoná awor, ta kere mi opa ta inspirá mi sigur sigur. E ta duna mi e smak pa sigui. En pas deskanse. Aww. E ta un músiko tambe or no? Bo sa mi opa no tabata un músiko, pero semper e tabata move ku nos. Fo'i chikitu e ta ta e persona ku tabata bai San Juan ku nos, bai fiesta kultural ke men e a pone nos mira e kultura un tiki mas di aserka. I love that. Awor bo sa ba ever kanta den misa? Sí, ma kuminsá den Tabata misa. sa. Na Boneiru, No, mayoria hende kuminsá No, den mayoria misa. de ABC, bo papia ku tur hende, Cesar, Kev, so like, Sí. I would, bo sa, ma kuminsá tempu in misa, I'm like, den koña, tur hende pasa Hende, den, Dwight, tur everybody. hende siña. Si bo bai den regi di músika, bai misa. E mesun Dios na misa, bo e banda. mesun misa ku Dwight a kuminsá na djei. Stay hode. E mesun misa ei mi tambe kuminsá. Sorry, Papa Dios. Sí, e mesun misa mi tambe kuminsá kantando eigenlijk, tokando, ke mi ta ta move mayoria ku instrumento tambe ke mi ta toka kanta, anto tiki tiki na 2009 eigenlijk mi a partisipá promé biaha na 2009, mi a drenta farándula mi ta bisa, so ku ami ta kòrda anto, mi a igual potrèt ku mi ta hasi Mas muzik, chikitu, mas pero mi ta ta kòrda. kòrda. Ku nuebe aña mi a kuminsá ku festival di tumba, anto for di nuebe aña te ku mi 26 aña awoki, no tin un dia ku mi a stòp ku musika. Ke mende tur dia mi ta hasi musika. Somehow bo ta involved semper. Sè, tur dia. Damn. Tur dia, ke mende mi stima musika masha. Bo tin un instrument ku gusta toka of? Ah, mi ta toka tur instrument krioyo. Mayoria instrument mi ta toka, pero esun ku mi ta gusta mas tantu ta kuarta. Okay. Cuarto sí, sí. Mi ke mende punta, bo ta keda ripiti hopi e parti di krioyo, dikon dikon bo ègt stick ku krioyo i no bai mane mainstream of, paso e tin bes hende ku por ta krioyo pa ABC nan bo sa e por ta mainstream pero bo ta sinti ku ku por ta bo no keda break uit pa bai den e e e mainstream part? Bo sa mi tin e kontesta aki den mi kabesa so hopi hende puntra mi Okay, esun okay. pregunta aki. Ami ta mira asina aki. Antes na tempu ta un tiki mas hoben, no tabata tin hende di mi edat ku ta gusta e musika tradishonal. Ke men semper ora e zona ta koe hende bieu. Koe hende bieu, oh chapa, no toke koe. Anto mi di no, bo sa ki ta pasa? Ami si ta bai kere den dje. Anto, ki ta pasa ta ora bo ta hasi algu ku shen hende ta hasi, bo tin ku traha duro pa bo bira number un. Si bo ta hasi algu ku bo so ta hasi, Good bo ta fucking point. kuminsá na number un. Ke men di Good pa mi, fucking m'a point. kuminsá na number un, anto ke tu bai mi ta number un tambe. I mean, No no me está competí Richard, ku mi. ni otro hende ku ta kantando na Boneiru. Man, it says something. Sí, sí, sí. Ke Luis men di- Moca. Sí, sí, mi ta gusta e E ta e krioyo ta hopi interesante tambe pasobra tin hopi kos misterio ku ku bo tin ku eigenlijk bai saka bo uitkomst di di nifikashonnan di tipo di kosnan ku e nan a muri nan no a bisa nos anto e ta e ta interesante tambe pa mi. Ese ese ora bo bisa nan a muri pero nan no a bisa nos it's it's kinda like nan nan a bai ku e informashon na graf. Korekto. So bo ta por bo ta por trese bek na lus pa like pa mustra kiko mi great grandfather ta toca. Sí, korekto. Anto, anto, mane un voorbeeld, bo kue un Rema y Lo. Boso konosé kantiki Rema y Lo? Rema y Lo. Bo bai puntra hopi de grandinan na Boneiru kiko ta nifiká, nan ta bisa dos nifikashon. Ke men al final esun ku Kual ta ta? zona un tiki mas logis. Ya. Ya, nos ta bai trae dje numa, pero en realidat e motibu mes mes, e hende ku a skibi Rema y Lo, e hende ku a kanta Rema y Lo i no ta No ta mas mas ke pa men, nos bisa. no sa. Yeah, yeah, yeah. Ya, Ami no bo conoce. tin razon, bo tin razon. Ami no conoce tal. Rema y You Lo? don't know that, you, he, esa, e mi tin escuché Sí, e Rema y Okay. Lo ta di dos himno di Boneiru, no? Ami ta un hende ku like, mi por bisa, ey, bo conoce esta persona? Mi bisa, no, pero mi sta un portret. Oh shit, sa, mi conoce. Mi bisa, ey, bo conoce, bo conoce artista aki? Dude, mi Bo no por tabo conoce conoce, me. ora bo scuché, por tabo Esa, di es, bij. Ok, eh, bo escuché. Cultura, fiesta di Aña Nobo na Aruba, ma Mester. solo subi, bo tin ku besti bo bril y bo ta, nan ta canta esey. Ok, Pero bo, e mester eri fiesta mi ku conoce, tin ok. Rincon Boys, ku tipo di cos Yeah, na yeah, nan ta yeah, toke, yeah, yeah, nan yeah. ta toke. That's a anthem. It's a Ok. anthem. Sí, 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 sí. Awor, ban papia un tiki mas riba, of prome mi ke bisa bo sa, mi ta contento toch wel ku bo a kies pa keda den e lijn di Krioyo. Cri broadcast Sa. krioyo, pasobra nos ta wak hopi biaha mane ku Afrobeats un voorbeeld. Nan ta nan ta stick den loke nan sa, esei ta nan kultura, esei ta nan kos, ke men esei mi ta bai kanta anto promove esei pa mundu. Anto si nos stop di promove nos mesun kosnan anto kuminsá. Zona mane tur otro persona anto bai den nan lane e rei nos cultura ta bai muri. Correcto. Dus. Ami ta kere cu foi ora nos por, semper mi ta bisa esaki tambe, foi ora nos por canta Kasaf sin comprende, mi ta kere pafó nan tambe por canta crioyo. Sa, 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 sa. Men esey ta mi meta pa nos sibi crioyo un tiki mas leu, anto pa Boneiru tambe sa ki balor nos cultura tin. That's facts. That's facts. Si, si. Ok, so ban pap, ban papia un tiki prome ku Den pasado. Young, young, young Luis Moca. No, mi- Even no- though bo ta basta young. Yeah. Ke man. 26 aña so. Like, very young. Ban, Pero- ban, ban back 20 aña atras. Luis Moca, 6 aña. Ken ta Luis Moca e tempo ei? Ah, mi ta ta un hoben Fastioso? fastioso. Serio? Sí, sí. Let's go. Mi no tabata gusta skola. Spijbel. Spijbel. Ah, ja, mi ta ta basta vervelu, pero semper mi ta ta un hoben hopi inteligente, semper mi tabata sa kiko mi ke, ke men si mi hasi malu me, mi sa ku ta malu, mi ta bezig Sa, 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 hasi. sa. Ke men mi ta ta un hoben hopi inteligente, manera mi bisa semper muziek, no solamente den bario, hasi un tiki deporte tambe, ku mi rumannan, mi tin tres ruman, Mas chikito? No, mi tin un mas chikitu, anto dos mas grandi ku mi. Ok. Ma nos ta kuater ruman. Sa, mi bario Noord Saliña, nos ta lanta den Noord Saliña semper, deporte, muziek. Ke men di, mi mi bida, mi a hasi hopi kos den mi bida, mi a hasi hopi, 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 hopi kos ke tiki aña ku mi tin aki, Mi por bisa mas hasi suficiente cos, no suficiente, pero mas hasi. Hey, relax, relax, ei pa di pa hasi. Basically bisando, hey, I'm ready to go. Yo, chill. Bo tin 26, bro. Sa ke mi mas hasi hopi Ami 35, no, mi tin pa hasi. Amo. Si, mas hasi hopi cos. Mi bida ta hopi interesante, anto manera mi bisa semper mi tabata sa cu ta un musicante mi ke bira, mi ke bira un cantante, anto bo sa den record time mi a cuminsa biba soñonan cu mi tabata soña na chikitu. Sin mi sa. That's crazy. Man, e bendishonnan yega sin mi sa. Kiko ta ki- Oh, Go ahead. sorry. Go ahead. Bo ta skibi bo mesun kantikanan? Sí, sí, sí. Mi mes ta skibi Kiko mi ta e mes promé kantika. kantika ku bo a ever skibi? Ku bo ta kòrda? Bo sa mi bisa bo bèrdat, bèrdat. Bèrdat nos kier. Mi no ta kòrda. Mi ta kòrda por ta pali awa. Pali awa por ta. Pero segun mi mege skibi mas kantika promé si. Ok, kua ta bo hit mas grandi ku bo a skibi? Mi hit mas grandi pa ami, Piskadó. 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 What is Sa that? boso konosé? Ki esei ta? Like, konta mi e backstory di Piskadó. Bon, e kantika aki promé ku mi a bira un artista, eigenlijk e e kantika di Piskadó, Mi Ta Mandá i tambe Pali Awa, ta e kantikanan ku a Mi bisa drecha mi bida, ke mi a kambia mi bida. Mi tabata traha na un car wash, mi tabata traha na un car wash, ta laba auto. Anto ki ta pasa ta, e trabou ku mi tabata tin, si no tin kliente e dia ei, no tin sèn. Ke men di, bo mes sa. Anto un dia, korekto, anto mi a lanta un dia, mi di, hombu, Cho laga tin cliente we hombu. Piscador tambe lo ta pensa asina, cho laga laman ta bon we. Ke men di, kora ora bo tira linea i bou nan, bo ta mira ta si pisca come. Ah, bo ta come. Bo ta come. Bo comprende? Sa. Anto einan idea bini, ma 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 saka e cantica el a dal hopi duro na na Corsou, Aruba, Hulanda. Mi tin un featuring kesey tambe, un remix di dje hunto cu Ataniro. Ey, Ke men di. Ataniro. Si, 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 si. El a el a dal hopi duro. Anto mi ta manda tambe ta un un de hitnan di mi, esei mi a skibi e inspirashon bin dor mi opa, ta kòrda mi a kabe sali Rey Tumba na aña 2020, anto mi opa fayesé un siman despues. Opa fayesé un siman despues, anto di mes sowieso despues di karnaval tin kanto krioyo, anto e aña pa kolmo covid a para kanto krioyo, anto mi ta tin e kantika ei ku mi a Skibi pa mi opa e bisa Opache manda mi, ke men di mi opa a manda mi pa sigui karga Rincon. Anto esei tambe ta That's duro. big. Sí, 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 sí. Opache manda mi un forsa pa bira e hombi Rincon. Ma i lo bisa nan ta pa mi Opache a mande. No hasi wega, duro, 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 duro. Mas amigo, esta aki echt tin un flow diferente, no? It's crazy. E manera ku bo ta kanta. It's E crazy. flow ta gewoon diferente as in kon di kon bo esaki ta kanta, kon abo ta kanta. Si, si. Anto djei nan me fite ku Irsais tambe, ke men di esei tambe bai grandi. Bo sa Boneiru tin e kantá ku ku nos ta bisa, nos ta protestá ku nos kantá, nos ta yama awaser ku nos kantá. Ke men di tur tur kada un frekuensia tin un nifikashon. Amen. Ke men di e ta, esei mi ta bisa, e ta hopi interesante. E ta leuk si ku bo sa. Bo opa toch a wak bo gana. Prome ku Tumba, el a sa. el a pass on. Si, si, korekto, korekto. Mi, mi ta, mi ta, mi ta sigui karga su nòmber te ku awe. Mi ta bisa ku e ta un di motibunan ku mi ta kina awe. That's amazing. El a haya, el a, el a haya chance pa skucha kantika ei di bo? No. No? No, no. El a skucha no, el a El a skucha. Si, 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 si. Si, si, mi ta kere sigur, sigur. Shing, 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 shing procent. Go ahead. Mi, mi just, no, so mi quería poner pregunta over, bo ta piensa over di bo bida, bo hasi yen kos. Kita un manera un, si bo look back, kita un momento di bo bida, un highlight di bo, di bo bida ku bo, bo semper ta kòrda like holy fuck, e kok a pasa. Festival Tumba Kòrsou. Oh, bo a kompetí e banda? Si, si, si. Festival Tumba Kòrsou Stop. tabata un di momentonan di di mas grandi pa mi. Un di nan di mas grandi. Konta nos, konta nos. Si, si, si. Let's go! Ban den detayes, no hold back. Konta tur e malo, konta e bon. Sea, sea. Bo sa e Festival di Tumba Kòrsou ta algu sumamente great. Mi ta gusta e adrenalina di mira hopi hende. Mi ta un hende ku M'a kustumá semper ku e bida di di artista for di chikitu, anto tin ora ta asina laf ku ku mi gusta e adrenalina, e hanshá, e nervioso. Mi ta gust'é masha. Anto mi a tuma e kurashi pa mi bai Festival di Tumba Kòrsou ku un areglo di Dwight, tambe Hendrik de Windt. Dal duru, dal duru, sosegá. Nos a nos a bai Kòrsou souwisou, saliendo di Boneiru bai Kòrsou ta un tiki fefelu, naturalmente bo tin ku bai keda un tiki largu na Kòrsou, eseinan anto ya souwisou bo ta bini di Boneiru tambe ke men di bo tumba ta wòrdu traha te ultimo, e men e lastu inspirashon abo ta haña pero mas sòru di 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 bende bende mi tumba anto te ku El a dal duru na Kòrsou, mi a mi a biaha tur e jòmpenan, tur e karnavalnan na Kòrsou ke mendi. Mi a bende mi tumba bon. Mi ta aña pasá tambe mi bai, aña pasá no tabata dje eksitoso ei, pero mi a sòru di hasi mi bèst anto mi ta kere otro aña tambe mi ta ira tumba. En den un trabas bai otro aña atrobe. Sí, te ku ainda sí, te ku ainda mi ta bai. Anto mi tin mi tin un sintimentu ku mi lo bai dal duru un bia mas. Je ziet hopi hende echt bai Kòrsou pa pa tumba no. Like No, it's huge. Hasta di Aruba mes like no no nos ta bai Kòrsou sorry. Sí, no, it's huge. E ta e festival segun mi mas grandi di di Antillas. No shit. Nan ta echt go all in. Bai And ever it's bai ever bai all Aruba? ons. Sí, mi a bai Aruba tres bia den mi bida. Tres bia so. Ultimamente mi a bai. No worry, esaki nos prome bia. Bo nos gana no worry. Ta biso, ta biso. Sea, mi a bai Aruba. Aruba ta dushi amo. Sa? Segun mi ta mesun chel ku Boneiru ki amo. No. No, toch wa? No. Of ya por ta. Boneiru ta letterlijk forsa mi pa mi fucking relax. Mi mi ta busca koe haas. No dude, koe haas ta gewoon bai sinta bai lama. Chill. Bo sa, e bianan ku mi a bai Aruba, Ya, eigenlijk mi bai un vakantie nunca na Aruba ke men tur e bianan ta djis kanta Ai, bin ya. hotel ke men di mi hasi masha kos. No, wel, no, no. No, like, nos tin tráfico, nos tin tur esei nan. Ke men. Nada, te, te ainda mi no para di un tráfico. Ando, hopi ku ta djis kon un camino straight, ando ieder bij links of rechts. Depende, depende ke ora bo sali kas. Na, Sero, well, amo. to be, actually, di un punto. Ah, As, as sí, saliendo, Kiko, like, anochi, y A tarde diferente su horario. Yo chini hasta mes. No, mo peligro. Nada so bad so far, to be honest. No, like, Bonaire ta Knock on wood, guys. Sa- Campeón mes, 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 mes. But anos, ako gusta Bonaire, like legit, nos pensando acá, bin di dos bia. Maar I have varios diferente hende pa bin riba nos show. Y nos a dis narrow it down e prome ocho dan. Y nos kada hit diferente kind of ja, genre, bo ke bisa. Sí, Diferente hende, di un hende. entrepreneur, abo, artista dan. Asina, e Miss Universe, nos tin diferente hende biniendo. Anto, pero, dis pa touch base un tiki. Pero, nos a bai Kòrsou tambe, y ja, obviously nos di Aruba, pero Bonaire dis tin algo aki na nan. Ku tu mi ke just gewoon take naps tur fucking dia. y gewoon ta riba un fucking, legit. Si bo nunca bin Bonaire, guys, mi ta fucking recomendabo pa just bini. Tu por di la mas cerca tambe, ke men. Ki na, Tira un dis relay. cruza kaya. Tin un Dushi trapi mes, amo. fucking blauw, pisca tu caminda. Kiko, sí, sí. Ay, no, no, no. No, ki na me. Sí, sí, sí. Nos ta bini diving ja. You and these bad words. What bad words? E no ta ni ripara ku ta bisa palabra malo. Sorry, mi no por yuda. Sorry. Ay, di mi bai palabra malo? So Ah, 100% shing, shing. shing sad, dude. Boom. Shing, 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 Awor shing. awor di bini ame wo. Lost ke coño. Ah, sorry. Okay, dus ding po music nang bo ta kanta palabra malo no, right? Bo sa mi sa tur mi diga na mayoria di nan tin koi dobbel sentido nan si bo bai skucha e letra bon. Bo sa eigenlijk e na grandi ku mucha ta kanta e letra nan sin sa ku Nan tin sa. koi dobbel sentido. Ke men Tu di- kantika bieu ku nos a lanta riba nan ta ku Ja, puro letterlijk. puro kos dobbel sentido Sí, nan dobbel Letterlijk. sentido, dobbel sentido, dobbel sentido. Anto bo ta kant'é sin bo sa. Manera un voorbeeld mi tin un kantika ku a bisa. Mas escucha koki. Sopi Paranzwe. Como ne? Sopi Paranzwe eigenlijk mi ke mende ku sopi ah tin mucha ta wak mi amo. Bo bisa ta naki. Sa ki ta no filter mucha nan baha un rato. Tanchi ta bisa boso baha un rato. Sè, mi tin un kantika ku ta bisa sopi Paranzwe ke mende ku ta dale sopi inti bo sa kaba ke ta para. Bo comprende? Ke mende double Mister sinti. Moka! Si, si, bo ta bisa palabra malu nan sin bo sa. Ke mende e ta bisa tin un kantika tambe ku ta bisa Sang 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 ka tuna ma planta ke men eigenlijk e ka di e katuna ta bisa e sanka eigenlijk bo comprende? Sta li Pero bo tin ke di manera ku bo kant'é sin bo sa no. Ora kant'é mi skucha kant'é mi skucha. Bisa Tin ke brasa i den su sang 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 ka tuna ma planta bo comprende bo tend'é sin bo sa. Sa sa sa. Bo comprende? Mane Jean su kantika di timpu. Correcto. Un na timpu ta. Si, si, correcto. Ke men di bo sa como mi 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 mama na lanta mi tiki nechi cu respet. Ya. Mi ta mi tin mucha tambe cu ta bezig ta volg mi anto bo sa mi ta prefera di no canta direct palabra malo pero mi tin cantica cu palabra malo si saca mi ta saca nan. Bo mag saca nan un dia si. Un dia mucha gente bira grandi y ta siña palabra toch dus mas Porque wa. mas mucha ta nace esey That's It doesn't end. Listen, pero pero bo ta bon bezig paso you're culturally busy y Sí. esey ta parti di e cultura ta e double sinti. Sí, sí, E sí, ta e correcto. cos cu like den par di añanan ke muchanan aki crece y awo nan scucha canticanan bek nan ta mane. 100%. Ey nan sa bin medio. Ami di chikito ora mi ta tin pa mi skol ah no I've been watching you a la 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 long. Girl, I Yeah, wanna yeah. make you sweat. It's Sweat till you can't sweat no more. It's a whole dirty It's, song. it's letterlijk about fucking cogiendo mujer. Sí. En ami di oh, mi entra pa shit, mi tata blaas ook omdat kan eh, ora mi ta grandi na explica mi like, bo sa ki ki men like, nah, just go you're sweating, you're dancing. Like, no, Samil. Agora Vai você escuchar um tem biama. Escuche es un di sobe para de riba YouTube. Você está escuchando full double sinti. Full, Incrível. full, full. Con ai mi quero un trouble, fuck. Ah, un kom quero ku bota bota making dus e type que na aki. Ku hoping he bisa ah cos bio hende hende bio for you making it fun and and Correcto. no mainstream but but they're making it popular amongst the young crowd. Mo sa men? Mi ta kere e, e, e manera como mi ta hincando e imagen tambe de un otro e, style como mi ta dress. Que me botar un But, vibe. but, but, let me, but, but let me in junk vibes, bro. Sorry. Eh. Correcto, no Like, like, no but- salía, te lazo indiana, que me Luego de- Sí, no. Indiana, boneiro, usted reconoce nos cuero, que me di cabello dame su Sabes, Yeah. no é que God O sea, damn. que mi cabello está cruel. But I can definitely see No that. pensa ni Let me see fucking Ear Instagram. size vibes. Sa sa. He got it too. He got it too. Que No. me di no salía eigenlijk die laatste indiana, anto, maar nee, bisa, é suerte com mi tin ditado em Norcelinha e também Rincon. E no ta suerte. Ito un bo mister dat like that was Yep. Eigenlijk, bo sí, destino. sí, sí, Tur sí. esaki ta gewoon bo destino. Ta aba aba abo sa tur e sacrificio nan como mister tuma pa yega unda bo ta awe ke men Correcto. Bode. di bo mester coita. Sí, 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 de mi What cabello. Que me di. Awo contame un par di segun abo anto qua ta pabo ta tamane bo top 3 feature nang mas shocking like bono por aquere. Irsai sowieso. Really? Sí, Irsai. Passou, mas nem me bisa, mas mas começa biba, é sonho, é coisa não começa desse é na na chiquito. Mas começa biba na 5 mil mensagens, man, isso de Irsai sowieso, Ataniro, Kev também. Me gusta que que Sí, Freddy Rasta. Nice. Tem um featuring com Ajatai também, com Rei também. Que man, pa ami tour tour mi da balorap, tour pa mi da momento nang ku ku madese ya sempre di di hibe criollo un tiki outro level anto panang mes acercar a mi Paso nan ke un featuring pa mi significa mas hopi mes. Paso, yeah, this is no tea no shade, guys. Pero nan tur a desvia for di e tipo di music E ki roots, dus ja. atrobe si Si, si. abo ta e unico den bo lane cu ta bezig ta core mane wey ora bo sta cla laga sa. Hey, ekoi. Y nan ta nan ta bezig ta lagando sa pasobra nan ta mane warda nos ta tin berguensa maybe this is not their story pero Si, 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 nan si. laga cos bay Y ata e guy ki gewoon Ke ta kere den dje. Riba Te e kuma vibe kuminsá ei. biba di e kos chapo ku e nan. Mi kuminsá duna les, mi bira dosente di skol di Te wou de. músika Ma wak bo krioyo. ku e muchanan, mane un banda ku muchanan. Mi tin un banda di mucha tambe. Stop! Awor mi ta Oké, awor kontrol awor mi ta banda. comprende, awor no papia koe koe palabra malo, awor mi ta comprende. Ta pensei mi debe sa. Mi tin mi muchanan. Konta konta nos un tiki di esei. Bon, a manera mi bisa mi tabata traha na car wash prome, despues mi haña un otro trabou, mi a sali kantika di aña, 2 aña tras otro, e kantika krioyo ei a sali kantika di aña, ke mi no di luna, di aña, Hey. dos bia. Heavy on it. Si, In case you no skucha promé bia. He's like, listen to this. Pasobra ta kosnan ku nunka no a yega pasa na Boneiru. Sa. Anto, e ta tin ku balor'é. Anto, despues ku mi a sali kantika aña, mi haña un otro mihó trabou, mi a kuminsá traha na Blessing, ke mi mi e trabou yama Blessing. Ta aí bai hende grandi nan de rolstoel. Kore bus, yega para, bai hende nan. Pero e tempu mi ta kanta kaba. No no ta che grandi, sino. Anto, despues di nan, mi a semper mi ta tin deseo pa sigui pasa mi konosementu nan pa e muchanan mas young, paso Nice. e grandi nan di ami nunka no hasi. Ke ben tur loke ku nos ta hasi young, mucha young nan ta hasi, no ta loke e grandi nan a bisa, paso nunka nan no a pasa e semper usa ku nos tin kultura ku nos ta tene tur kos pa nos. Gatekeep. Sa. Korekto. Anto, djei nan a kuminsá mai un oportunidat pa kuminsá duna les. Na dosente di skol, ku mi a siña un papel di dosente. Solamente Talento. e sabi E knowledge ku bo tin. di e músika krioyo. Anto, mi a kuminsá duna les na Liceo Boneriano. Ta kòrda bon bon. Muchanan kasi por ta bisa 5, 6 aña mas chikitu ku mi. Hopi mas chikitu ku bo. Si, ke men di dunando na les, mirando ku nan tin interes, nan ta respetá tambe. Anto, djei nan mi sigui kana mi kaminda, nan kana mi kaminda, te ku awor ku mi ta dunando por ta mas ku 100 mucha sigur les di, Oh, wow. di músika krioyo. Mi ta sinti ku tur hendenan di dus bieu, mas yama nan bieu. Tur e knowledge ku a pasa den abo, ta abo, pa e úniko like abo ki para, at least ku nos sa, ku ta si edukando e muchanan mas young ku bo over di Si, historia di tambe Boneiru. E úniko ku ta hasi, mi ta spera ku mi por inspirá otro 100%. hóbennan tambe pa sigui ku esaki. Bisa nan. Si, hóbennan, ban pa mi, ku tin mag muri. Den mi man sigur tambe ku mi na bida kultura no muri mes. Ke Amen. men, esei ta sigur sigur. Anto, e muchanan tambe tin hopi interes. Nan ta mira kon m'a kuminsando na unda mi tantu nan ta kere ku nan tambe por. So m'a kuminsá mes kaminda ku nan anto e ta bayendo bon, e muchanan tin smaak. So ei for you. Mi tin pregunta, so, sa ta algo ku nos a puntra Boy Antoine tambe. Bo ta sinti ku na skol nan ta echt dunando hopi les of investing den kultura i historia di Boneiru? But bo ta falta. Si. Ketu, mi ta spera e mensahe ku yega na esnan. Nan ta bai, nan ta Si, bai wak. esnan Ade kuminsá wak, eh. skucha, bo tende, nos krioyo, mester un tiki mas balor. Vooral na skol nan, vooral na skol nan. Tempu ku mi a yega skol, mi ta bisa muchanan, menshoná tres kantika di Ana Thodé. Ken ta Ana Thodé? Vergüenza. Ana Thodé ta kantante di mas grandi di Boneiru. Pega mas leu di Boneiru. Kon bo sa ken Ana Thodé ta? Kanta un kantika di Rei Mailo. Meneer, no konosé Rei Mailo. Imposibel. Rei Mailo ta e di dos himno di Boneiru. Ok, so, ami ta un persona mi gusta traha ku solushon. No sa kiko e problema ta. Kiko abo lo hasi diferente si abo ta tin puesto di gobièrnu of however e sistema ta akinan, ki abo lo hasi diferensia pa wat betreft enseñansa? Ah, mi ta kere e parti krioyo tin ku bin dilanti. Sowieso e parti di músika i tambe historia. Esei ta hopi importante. Mi ta kere en bes di siña nos historia di Hulanda, siña nos historia di tres guera mundial, ke sei, no? Siña nos historia di Boneiru, di kultura, pa nos sa kiko nos ta bezig kuné, pa nos sa di unda nos a bini, unda nos ke bai, esei ta mas importante, unda nos ke bai. Bo sa ki mi ta haña tambe, honestamente, i awoki el a kon kai bin na mi mente, ku especially ABC, mi ta sinti ku nos historia mester wòrdu gewoon shared within each other. Pasobra ta imposibel ku nos no sa nada di Boneiru, nos no sa nada di Kòrsou su historia, di baina no sa di Aruba. I clearly e e mesun informashon ki ta riba tur tres islanan, e ta kind of the same, even though Kòrsou ta basta tòg wèl up to date den wat betreft cultura, pero sa, dus e e otro dosnan like nos tin cu haci un miho trabou, mensen. Sí, anto na Boneiru bo ta tende semper cu Rincon ta e ultimo of Rincon ta ta tin e e tocadornan miho di crioyo dicon pasobra Rincon ta e ultimo bario cu a keda tene e cultura bibu te cu awe hobennan ta lansa toca cuarta tempo mi ta mas chikitu no tin un hoben Ku no por toka kuarta òf un hoben ku no por toka mariga men tur hende ta toka, tur hende por kanta, tur hende por hasi algu sikiera di di e parti krioyo. Uno ta sinti uno no por ta sinti ki kos a bai fout ku hende a djis leu mai di hasi algu asina? Mi ta kere na Boneiru nos a kustumá di aseptá loke bin anto biba kuné. Ya. Esei mi ta Dus no kere. para fuerte like ey sa keda algu fout òf. Korekto. Ke men nos nos a kustumá di ah Ya, It el is a what pasa, it el a is. pasa, ban biba kuné, nos ta sigui. Esei mi ta kere ta e problema na Boneiru. Nan ta cuestiona. True. No, nos tin e problema na Aruba tambe, dus mi ta Bisa. comprende bo Mi ta completamente. kere tur hende tin e mesun opinion ku mi, pero yun no tin e kurashi di lanta para hasi Anto si algo. anto si bo ta para bo so, bo no por hasi mucho. Korekto. Fuck. Ya. Damn! Damn, damn, damn. E ta hopi mas diep ku hendenan pafó ta pensa. Pero nos ta, mi ta kere nos ta trahando riba dje si pa nos yega un kaminda ku nesi. Awo, mi ke bai un parti mas personal di bo, den bo karera, a misa den ultimo dies aña a misa, bo a ever hit manera echt un low point, manera fuck, do I wanna keep doing this, like, Sigur no. Sa? Bo papia Mi ta erover? kere, si, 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 si. E aña aki, e aña aki mes Oh, mi ta shit. kere, ta un aña ku, mi bisa, no tabata mi aña kompletamente òf mi ta sinti, ami ta sinti anto por sowieso e fanatikonan kisas nan ta on ku mi ke bai si, pero mi ta kere e aña aki, manera mi a bisa festival di tumba no tabata mi mion aña, Kompará ku aña pasá souiso biniendo den di Rincon tambe nos haña nos ku situashon di festival di tumba Boneiru tambe mas skibi dos tumba pa Boneiru tres tumba un hubenil dos grandi un nan sali prome finalista den grandi un di tres finalista hubenil un nan a gana rei tumba tambe di Boneiru aña pasá nan mi ke bai aña aki. Ki ta pasa ta mi tabata na Kòrsou partisipando na festival di tumba Kòrsou anto e idea a bin pa partisipá na Boneiru plus Kòrsou anto na Boneiru ora festival di tumba Kòrsou a kaba einan a aserká e organisashon di Boneiru puntra nan ku tin chèns ku mi por partisipá ainda pa festival di tumba Na Boneiru. Paso e tumba ku mi a skibi e gaya no kier a bai kanta mas, el a bira malu, ki ki ki. Bo keda gewoon tuma e over, pa tòg ke tin ke sabi. Sea, pa mi bai e festival engrandecer nos karnaval di Boneiru tambe. Anto ki ta pasa ta, mi a aserká e organisashon, nan a duna mi ok, ku mi por partisipá, ku mi por inskribí ainda. Anto e mensahe a yega pafó den pueblo, Uh-oh. A hendenan cuminsa skibi un page di Facebook di farandula a skibi cu Luis Moca lo bay participa na Boneiru den festival di tumba tur hende core comment e kinan tur hende bira contra mi comment seta pasobra el a pera na Corsou e ke bin Boneiru bo no ta engrandece bo mesun cos bo ta bay engrandece na Corsou cambia mi tin cuater tumba skibi na Boneiru ke mi ta engrandece caba. Bo no engrandesé na na bo isla, bo ta bin engrandesé na Kòrsou, ta pasobra bo pèrdè bo ke bin partisipá na Boneiru, kikio. Anto e organisashon a kore bai radio, bai bisa sè, mi ora so nan duna mi okey pa partisipá na festival di tumba, pero mi tin tur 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 prueba, no ke menti ami por a Bo por a saka tur kos. Saka tur prueba atrobe, pero bo sa ki ta pasa. En en ta e djis bo bo Djis pas ta mental. ami, Correcto. sa, No, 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 sa, no, no. mai tur kos. Ta pa otro aña. Sí, Be- awe, beat- awe beat you pueblo ta fair and atendé. square. Awe pueblo ta atendé pa promé bia. Oh Yo no shit. sa di e parti You, aki. you heard it here first. You heard it here first. Yo no sa di e parti aki. Anto einan mayoria di di mi hendenan di Boneiru a bira kontra mi. No, nan a bira kontra mi, pero nan a kuminsá uit nan mes. So masha dia nan ta tin e kos por ta skondí, Sa. pero nan haña un bon chèns pa uit nan mes, anto ya mi ta mi ta haña hopi yammer ku hendenan pafó no ta mira e kos, anto di parti organisashon tambe ku a bai radio bai bai bisa yen kos. Mi ta kere e ta e no ta great pa pa hasi algu ku un de hoben hasi algu asina, pa un de hobennan ku eigenlijk Ku ta wanta kultura nan ku haltu. ta un esunnan ku ta engrandesé, úniko ku ta engrandesé festival di Tuma. Anto ya, mi wòri masha. Souiso despues djei nan ta tin kanto krioyo tambe. Nos a logra bai ku di tres finalista i kuater huntu ku Rocco. Rocco tambe partisipá. Si, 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 mi a wak esei. Si, si, si. Ke men Hopi di Rocky. Esei tambe nan ta ta warda mi o pèrdè pa nan kome mi. Pasobra mi a gana aña pasá no. Souiso tur hende mi ta komprendé tambe tur hende ke bin gana mi. You wanna beat the ones on top. Si, ke men di un hoben di 26 aña kompetiendo den Hòmbernan grandi den kultura nan a gana mi, tur hende wara pa nan kome mi tambe, pero mi ta kere tur eseinan ta parti parti di e e bida di artista, ya kon bo keda bai Bo pon sa, asini? Mi sta un wak, poko malu. dos kos mi ke bisa bo, un ta esei ta kon bo sa ku bo ta bon bezig. Sa. You are on top of your game, anto fe Una bes bo ta ariba, hende gusta hate riba e koe, nan ta bai pe, paso nan no tin nada mas di bisa, nan no por bisa bo ta talen, bo no ta talentoso, nan no por bisa ku bo no por, tu, nan no tin nada mas ke nan tin ku pek riba, ah ok e no por partisipá pasobra ba pèrdè nan, ya, ok, suave. E mesun hende nei Mañan ora nan topa bo den bo kara personal, nan ta bin bon sku bo manera Nada nan pasa. papia. Ok, Bo e, manera- e, Pero boso mama bo common si, no? Like, así mo que pendejo Bo di mi. manera Mama bin bo. bon sku bo manera, pero mi ta wou sa. I e di dos kos ta, clearly wak kon bo views nan ta, wak kon tur kos ta bezig ta bayendo pa bo. So esei ta nifiká ku e tipo di hendenan ku ta bezig ta comment, no ta tur bo fanátikonan. Ke men no ni bai tuma esei mane un un peso Duro riba bo mes pasobra sey ta gewoon 1% di tur e otro hendenan si cu no a ni bother pa comment pasobra nan ta manera nah ok like e na e na gana e na gana e na participa e na participa it is what it is nos sa bon bon ken Luis Moca ta dus ora e drop algo nos ta bay suporte like it's whatever. Bo sa e kota esun ku ta hate sandwich esun ku ta grita maduro. Ai. I por ta tin manera un 20 den eso ku ta manda move rond tur kaminda i por ta di por ta tin 20 hende ku ta odia odia bo. Por ta tin 5000 ku stima bo. Pero tin biaha nos ta gewoon gefocus riba negativity. Pensa mundu ta kontra mi. No bro, ta just E 20 20 hende hende ku ta ei. no tin bida. Pero tin 5000 hende ku si stima bo kantiga. Dus focus, bo ta focus riba e 5000, leu mas e 20 amarganan. Bo sa, komo komo persona, komo hende, souiso ta yega un momento ku e ta kuminsá kansa bo paso For sure. atrobe nan no sa e trabou ku bo ta hasi, kuantu nochi bo ta keda sin drumi, kuantu ora bo ta òf kuantu bia bo ta keda sin kome paso bo tin ku hasi. Anto al final ku nan ta ta pa Boneiru, ta p'e pueblo, anto bo sa kon nan mes Bo mes un hendenan bira kontra bo, bo sa e ta e ta kansa bo un ratu. Of course. Un ratu, un Hende bo ratu ta. so. Sa, un ratu so, un ratu so si. Un ratu so, pero mi ta kere ta djei nada mes ta na bo motivashon tambe pa bo mustra hendenan ei tambe ku no tin paro, no tin paro. 100%. Sa. No, no por tin tampoco. Never. Ke man, cry it out, suck it up, Sigui ta, ban sa. sigui Bo move. comprende? We got Esei bigger te. goals, we got bigger fish to fry, ke Esei te, man. esei te, esei te. Esei te. Anto nos ta sigui completo. Mañan ku Dios ke nos ta bai Kòrsou tambe, bai duna un show einan na Kòrsou, despues bayendo Aruba tambe, huntu ku Buleria tambe. Jeitu ke man di nos ta sigui move rumannan, completo. Eso. Name of the game. Bo tin bo tin any any plannan pa algun nos tin o o hende ke bisa wak esaki? Di either september of augustus. Por ki ta bo plan pa e resto di 2025? Mi ta kere sigur sacando mas produccion featuringnan grandi pa Boneiru un biaha mas. Nos ta cuminsa di nobo bek, nos ta cuminsa di nobo despues di e temporada di Dia di Rincon. Mi a tuma un break pa dos luna ongeveer sin haci nada, dedicando na mi famia keseinan tambe. Anto Awor ku nos ta bai start back completo completo dos pia riba trot. Prepara pa carnaval. Correcto. Tur hende ku papia ku pendeu ta bin bek pa bo. Es es e inspirashon ta den e comment section. Bo ta persona ok bo nomber tin aki den ok bo skibi Kla. Anto ta bin double senti bon sa mes. Nan I bo no ta ni bai kant'é. merece tur esei nomber. Eh, Nee, nee, otro nee, nee, aña, nee. otro aña mi ta bai purba pa mi mes skibi mi tumba pa pa festival di tumba Kòrsou tambe ke men pa promé bia mi ta bai skibi algu pa Do it, you festival got sa it. mi ta bai all in. All in, all Tap in. into bo welo su energia. Kla, Bai ei den sinta si den cosa. rincon, den un a un pleintje. Skibi Boy bo boy loke bo mata. tin ku skibi. I Ya bin no, bin mi bon. kere completo, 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 Bin completo. bon. Saca cara Boneiru Bin te ai bon. wana nan. Full, Ya full, no, full, full, mester, full, full. mester, amo. I esei ta esei ta super importante, mane Loke bo ta bo ta bes ta menciona awor ei cu di tur cos cu bo a pasa den, bo sa el a haci bo dolor, el a bo sa el a tur esakinan, esey pa mi ta super importante pa un artista hinca den su musica. Pasobra esey ta haci esey ta bon manera di broadcast kico ta pasando. Sí, sí, sí. Ey bo sa por ta bo no mester ni haci un interview. Bisa hende, ey bo sa no, wel eigenlijk e promotor no a bisa esey, no a bisa. Mi no mester bisa esey, scucha mi, scucha cantica aki. Cant'é na barí. Cant'é gewoon, cant'é. Cant'é na barí. Anto ere hende por ta mane, oh, e story no a bay asina, ey, mes. Anto, anto ki ta pasa tambe, mi no a skibi cantica e dianan aki, paso, eigenlijk mi ke cambia vibe un tiki, anto door di tur e cosnan cu a pasa mi ta kere Tur loke ku ta bin den mi mente ta e típiko nan, e kos negativo pa kanta hende, badai hende ku, pero mi di boso kiko, leu mai, laga e vibe bira bon un tiki mas, anto nos a kuminsá pusha. No Anto kanta awoki, hende si. no, wak Boneiru tin tin un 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 kultura ku nan ta yama e bandera, ke men di ora bo ta Sierto kosnan ku ta pasa rondó e mundu nos ta kant'é na barí. Kòrsou tin tambú, tòg? Anto Boneiru tin barí ke men ku ta tira puña, kanta ku hende òf kanta gobièrnu, kosnan ku nan ta hasi. Anto Ok, ok, e ok. ta e ta parti di Nos nos tin kultura. esei den Kaiso, nos tin esei ku Kaiso. Ah, ok. Kaiso ta Korekto. Kaiso ta manera. Esa mas ku mi. Esei ta loke Wai manera wai gai, no? un Ti mane mas San Nicolas nos ta hacié mas tanto, pero e rei ta bo e momento pa Tira bo shade. tin ey tira tur puña pa tur hende, bo Sa. bo bo sinti. Pero pesar mi ta bisando bo, mi no kier esey di bo cu esaki. Loke mi ta bisando bo ta traha un cantica mes, like full cultural, full den bon manera, gewoon skirbi y e no mester ta nada negativo. E mester ta gewoon bo version, bo banda di storia cu abo ta conta, pasobra esey ta, esey, that's what your music is, a story. Correcto, bo tin Ke cu men, expresa bo mes di un ami manera. kier scucha, pasobra nos ta scucha di e promotor su banda, nos ta scucha, great, ami kier scucha di Luis su banda awoki, mane ey bo sa, El a, el a duel mi con mi pueblo mes a bo sa. Nada cambia na pecho, pero bo sa, it's all Pero good. nos ta ei. Nos a sigui reza, nos a sigui bai dilanti, mi ta, mi ta haciendo e cos aki pa mi cultura. Pa de, e tipo di cosnan ei ta loke mi kier scucha cu toch wel hasta esunnan cu a comment por sinti nan mes un tiki pendeu manera cu nan a pensa riba full e cos aki, si. No, Ke e, men. e, e siguiente comeback aki mi ta, mi ta tuma hopi personal. You should. Anto mi, mi tin cu bisa cu Nos ta bai all in, all in, duru, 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 completo, anto manera mi bisa personal esaki ta love gewoon. Sheng sheng, sheng sheng. Sí, sí. Y awo albums. Ok, Nya, nya, no, nya. mi ta kere, mi ta kere p'e aña aki nos bai saca un album mas, ya e parti crioyo e no ta traha mesun cos ke urban. Pero mi ta kere pa otro aña si nos ta bai pusha algu ay mi ta bai pusha algu pa prome ku di Rincon nei mi ta kere pa otro aña si album pero e single nan si ta keda bin kaya. Awo so oh Am go ke ahead. pone si album aki ta un album full di boso of ke pa di features ken lo por desea bo lo ke wak riba dje? Mi ta kere ora mi trae kantikanan mi mi lo mi lo feel ken ta Te bai pas. klòp un tiki Yeah. mas riba kua kantika. Pero preferibel mi so si. Pasobra ora bo bai canta live, e persona no ta ey, no kisas bo sa con enta su men go. Mi ta kere preferibel mi so si. Y I can see pero e that. vibe di album tabata con? Habla? E vibe di e album tabata manera mas manera e e cultura style of mas den un Si, e ta urban? bai ta cultura, nos ta purbando algo awor aki. Cultura Fusion, mi sa mi tin un cu Rey caba, un cu Nasty Pash tambe cu a sali ultimamente. Ke mende e ta e ta e ritmo crioyo, e instrumentnan crioyo pero cu E bass den dje, e bass drum ta dal ke men di ku bo por dal tòg den club, vibe riba dje. Ke men nos ta bezig purbando pa pa drenta e rango ei un tiki. Bo sa Luis, si mi por djis add algo, right? Pa bo, mi ta sinti ku no tin hopi mane bo at all. I mi ta papiando di ABC. Ami no konosé ningun otro hende mane e. No, and, pero that's why, that's why I'm saying. E kultura ku e instrumento ku a like un na halto. Pero p'esei mi ta bisando loke mi ta bisando. No tin niun persona mane bo. Dus e lo ta super great pa abo, mi ta komprondé ku Boneiru ta ta bo ten. Pero mi ta sinti ku no tin hopi hende ku por take over ABC den e manera ei ku un fusion di ei saki ta Aruba su instrumentnan, saki ta Aruba su sound, whatever, sei mi ta bai meskla ku un tiki di Boneiru. Otro kantika ta bai wòrdu meskla ku Kòrsou su Roadfire òf Kòrsou su whatever. Mix esei huntu ku un tiki di Boneiru aden. Nami un full on Boneiru, nami un full on Boneiru's urban, nami un full on. I feel like abo legit legit ta un un artista cu lo por haci Por algo haci asina. esei. So, e ta e ta un bon idea, ta algo cu semper mi ta tin na mente, pero atrobe ora bo bay purba algo nobo a a ta dificil pa hende nan acepta, pero ya al final tambe tin cu acepta. Pero e no ta echt algo full full nobo, so bo ta bisa mix algo cu bo tin caba, ma mi bisa bijvoorbeeld bo ta haci onderzoek over di Aruba su instrumentnan, anto bo bisa oh shit e parti aki ta bay meng bon cu esaki. No, pero ki ta pasa ta cu Boneiru ta tuma su cultura asina na serio cu men no ta mane Corsou cu cu Aruba nos ta tuma nos crioyo asina na serio cu al final 100%. enenan cuminsa bisa cu enenan e playa por toca crioyo mes. Di su mes riba e mesun isla. Di e mesun isla. Bo a wende paso e ta e ta di berdad e ta algo cu bo mester por compronde e nificacion e vibracion di di e e e e cantica. Anto mi ta kere e ta e ta tin hopi rol den e parti ei si. Ami no ta purbando di pone presion riba bo, mi ta djis pensando ku E ta mi bini ta un tiki, e ta bini un sinti tiki. E ta bai ku bin, e ta bai bin. abo por ta e stem pa ABC ku wat betreft kultura. Pasobra si, mi ta komprende you sing Bonaire songs, pero nos tur ta linked na e e the sound. E mesun I e nifikashon di sound muzik, aki ta abo ta biniendo ku un flavor nobo. Nos konosé Rincon Boys na Aruba, nos tin nan, nos tin grupo di Betico ku ta toka nan, Nan their cosa, version sí, sí. of nan manera. Dus we have this, ke men e sound no ta this familiar. Luis Moca ta this familiar na nos, pasobra nos konosé Rincon Boys ku e gainan aki ku ta Sí, sí. e gainan grandi ku ya eventually ta bai stop at some time, pero That fusion, that wave of Luis Moca su flavor pa nos generacion, mi ta sinti cu e no ta fully tapped in as yet. Sí, sí, mi ta. Boneiro si bo tin unlock. Sí, Y sí, Corsou awoki Boneiru, tambe. Corsou tambe sowieso. Ah, e, e fusion, e fusion, e ta bai, e ta bai zona dushi. Bo snan check riba YouTube. No, for E sure. yama Biba. Luis Moca hunto cu Nasty Pash. E yama Biba. Check e, e ta dal hopi dushi. Bo tin riba riba Spotify tambe? Um, no, si comenta riba Spotify si no. Check e riba YouTube bo ta haya sigur. E ta heavy, heavy. Mi ta kere mi ta bay saca mas cantica den e e e genre ey. E ta dushi, dushi gos mes. Sa con cu bo bati sanka riba dje toch. Ey! Pero, sè, bo como Next time cuminsa sey. Sè. Awor mi ta wak e mala mucha Bo di como sè, ndesi. ora bo ta mucha. Bo Ok, como ya, ndesi. ya, Ke ya. meni cu bo por wine riba dje, De, pero ok. dje name, bo por dal riba un djadomingo na cunucu tambe. Rustig. Rustig. Boy I no palo. ta hende aki no ta existi riba Boneiru. No, Like, nan tei, no, 100%. sowieso. no, sa bai sali ayer e bati sankers na, e bati Nan sanker tei, nan ta tei. nan tei, nan tei, nan Check tei. holandês tambe. No, no ta riba dje. I Mi was mira like, like, okay. oh fuck, man, que está bailando? Que wat? Oh, meneer. No, pero okay. So, ban papia un tiki mas di wat betreft the music for the future. So, bo a bisa caba cu otro aña bo ti- bo, bo lo kier saca un album, bo lo bay participa back pa na Corsou, skibiendo bo mesun canticanan, bo lo participa na Boneiro. Tambe, canto criollo sowieso. Kico ta un meta cu bo lo kier accomplish otro aña pa wat betreft cultura y hubentud? Mi, mi meta ta sigur semper pa e, e crioyo yega un tiki mas afó. Nos ta bezig cu un biahe tambe hoki pa Cabo Verde, ke men di intencion ta. Oh, Sí, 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 sí. stop! Ke men di e, e intencion ta pa, pa nos tin, nos bisa dos, tres featuring ariba nan cu nos por tin presentacion al Mal coño. final. Mi tin plannan pa bai Cuba tambe pa hasi intercambio musical, Santo Domingo tambe. Tur e pa tur e islanan ei tin tin influencia riba nos cultura ke men ta great pa bai wak kiko nan sa di nos anto kiko nos tambe sa di nas wak kon nos por. Menga den otro. Pero ata bo album einan? Claro no. Mi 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 pregunta ta, esaki ta algo abo ta fund full riba bo mes of bo tin manera por ta un Tourism board of un otro un algo na gobierno whatever ta support bo of koke ta full di bo mes un saco? Gobierno ta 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 support nos, gobierno ta support nos di un manera cu ya e no ta bay facil si pa pa yega na nan pa nan sostene nos pero nan tin e e sèn, nan tin e sèn cu cu nan lo por sostene nos tambe anto Bo sa tiki tiki sigun mi nan nan wowo tambe ta abriendo den parti di cultura anto nan nan ta sostene nos si mi tin cu bisa. Despues nan habri mucho lat si bo sa mi awe bo tema ya bo sa. Ey ta palo. Mi no sa ke segmento pero sa. Ey ta palo man. Ah ok. Nan corectamente. Di mi a kere los pa di palabra mi di shit. Kiko e segmento? Awo kiko bo bo like Mi ta bezig ta wak bo hasiendo dunando manera shen mucha les. Unda bo ke wak e muchanan aki of like bo ta wak bo mes ta manera hey bo sa kiko guys nos a train tur e temponan ki ban hasi un concierto ban hasi un algo pa nos por demonstra kiko tur bos ta bezig siñando Bo sa, tur e nos tempo a, aki. nos a gana Canto Criollo. Nos a gana Festival Canto Criollo. Ok, so Ke esei ta loke bo ta, bo ta hasi ku Sí, muchanan. sí, sí, sí. E muchanan ku mi duna les tambe gana um, Festival di Tumba. Ke men di, e mesun muchanan mi ta Stop! pusha nan tur kaminda. Pusha nan den tumba, pusha nan Canto Criollo. Awor ke tin Canto pa Boneiru tambe. Ku ta un tiki mas um, classic, wals, mazurka, un tiki mas eseinan. Tambe mi ta bay pusha dos hopi. Ke men kada un chance ku mi haña pa Pa engrandece cultura mi ta hacié boso tempo di mi No ta tin hende. No ta tin anto ta great mira cu nan tin smaak nan tin e gana pa haci cu e cu ta haci mi trabaho hopi facil. Y tin biaha ta bin dor di nan manera of juffrouw cu ta siñando nan. Pasobra si Letterlijk. si bo hacié sin smaak nan ta bay hacié cu smaak. Correcto. Dor cu bo ta dor cu abo ta haci di un manera cu like oh wow cu ta hopi leuk Mi ke bai, mi ke, mi ke persigui esaki. You make it fun. Mi ta kere p'esei tur e muchanan ta contento pa e hasi ku nan ta hasi. Sí, korekto. Mi ta, mi ta, nan ta kasi me largo ku mi ke men ta sinti manera ta mi amigunan ta, ke men nos ta, nan ta wak mi pa mener souiso. Nan sa ku ora nos ta bezig ku muzik, mi ta kompletamente otro persona pasobra ta kos serio tin. Korekto. Nos tin sòru pa trese kos bon pafó. Anto, pero ora nos ta, nos ta chill huntu, ta manera ku ta mi amigunan ta. Kiko ta tres instruments crucial pa bo sound? Cuarta, wiri, barí. Cuarta, wiri y barí. Ja. Kiko ta e barí? Barí ta e e tambú, esun ku nan pone e Ok, e ok, ok, ok. cuero di cabrito riba dje. Esei ta e barí. Kòrsou nan yama e tambú. Si, Esei mi di, tong tong tong. Ey, esei esei ta instrumentonan ku Pa ami tin un vibrashon ku ta yega den e nubenan pa awaseru kai. Sí. Awor, ora bo ta skirbiendo, right, like, kiko ta, of di unda bo ta trek bo inspirashon? Like, i, i ki ta un área ku bo ta manera, okay, kinan mi mester ta pa mi por ta den mi zone Pa mi pasa koki. Mi ta kere kaminda ku mi mester ta, ta na mi mama su kas ku mi tata su kas, kaminda nan ku mi tabata bira na chikitu, pasobra mi ta mira mira e e e tur loke nan ku mas na chikí bèk, anto djainana mi ta eigenlijk haña mi inspirashonnan, pero mi mi tin ku bisa ta difísil pa mi splika tin ora kon mi ta inspirashon, pasobra segun ami e ta e ta algu ku Di ripiente ta baha den mi kabes ke mi no ta un hende ku por bisa bo sa kiko, mi ta bai sinta den studio awe skibi un kantika. Mi ta bai. E tin ku djis bin bo ta oh. E tin ku djis bin den mi kabes anto den sinku minuto mi ta traha un kantika e ori. Stop. Sea. Asi asina e ta bai pa mi anto ta pensá eigenlijk ta difisil pa splika mi ta kere te e don e bendishon ku mi tin mi mama ta bisa mi ku mi a biba un aña kaba ke mendi mi ta mi ta mi ta sinti ku ta un bendishon e ta. Nice. Completamente. Ok, Una wak. old soul. Mi tin un pregunta mas. Si se mi laga bo na pas. Pasobra Gerardo, No, mi ta, puntra, Gerardo mi ta puntra. cansando bo. No, no, Puntra, da bai. puntra. Ok, so wak, mi tin un tiki obsessed cu Kev. Ke man, Tiki djis tiki contami di tiki ta un experiencia ei. understatement, bo sa. Un understatement. Desde e proceso con E yega na proceso con Kef. bo sa yega na otro, dicidi ey ban traha cookies, Ok. sacado. Sea, mi no ta corda con mi yega na Kef. Segun mi el a el a drenta riba mi riba Instagram of e tabata conoce mi manager anto nan a papia anto el a link up. Mi no ta corda precies con nos a conoce otro pero Djainan nos a kuminsá kombersá, e ke saka un kantika, bla bla bla, anto el a manda e koro, e su bida di saka dos akele pa mi. El a manda e pidi so pa mi, anto m'a kue koi den un dia, Plamé hinke den otro. Hinke den otro. Manera, ey, a tegi. Sí, nos a bai Hulanda, nos a bai Hulanda, pa colmo nos ta ta na Hulanda, nos ta kore den auto, nos a traha un studio sesi ku ku Kev. Am yega den studio, den momento y bayendo, bayendo studio mi ta skibi den auto, ke mi manera mi bisa mi no gusta skibi asina. Ya. Bo no, bo no ta forzando un mes, djis gewoon acepta e, Kua e sali flow ku awor, drenta. kua sali awor. Correcto. E ma eigenlijk den caso di sacador to, e ta forsa e ta ta paso mi ta bayendo studio e momento Ya. ke mi mester lo graba. Ke men ta da un inspiracion caba, pero mi ta satisfecho cu ne sowieso. Ke men nos a bay den studio, am graba kef tur hende hopi humilde, hopi chill. Super, e ta mal con. E guy E master. Sa, te cu nos a bira hoki bon brother, nos ta I can conversa. see that, Sa, bos sa, ta sa. asina similar. Sa. It's crazy. Nos ta nos ta Very down conversa to the casi roots. tur dia. Full. Sa, nos ta topa tur ora tambe, cada vez mi ta na Corsou, e tambe na Corsou, of si mi na Hulanda, e tambe ta e bandanan. Love it. Ke men di nos ta, e Bo sa tambe Hulanda ta hopi? happy mes mes. Ablief? Bo sa bai Hulanda hopi? No hopi, no hopi si no, no hopi. Mi sa bai Hulanda sowieso si, pero no hopi. Aña aki mi ta kere mi ta bai un bia, despues te otro aña trobe. Ok. Si, si. Bo tin idea ki tempo bo ta bai? Vakansi. Nice. Si. It's like, Bia ki si mi ta bai topa. Awor vakansi. si mester. Pa prome bia den mi bida, no di dos bia den mi bida, mi ta bai vakansi. Nice, That's nice. crazy. Ok, wara, Alright. prome ku nos, prome ku nos sera. Da bo camera. Saki di camera aki. Ok? I mi ke bisa camera, kiko segun abo, Luis Moca, Luis Moca! ta hasi Boneiru Boneiru? Mi ta kere loke ku ta hasi Boneiru Boneiru ta nos hendenan, nos kultura, nos manera di biba, nos kerensianan, anto e tambe e bunitesa den naturalesa, laman. Pa mi esei ta hasi Boneiru Boneiru, e vibe, e chill vibe, esaki ta Boneiru. Bo sa, mi ta get fuki bo kemen y hasta ami si ta kende mi no por bisa, mi no por kende en palabra kiko bo kaba splika. Bo sa djis ta kinan pa bo pa bo sinti elei. Mi no sa kon bo splika ke bo e ora bo papia di e vibe esei esei ta e uniko palabra ku bo por usa pasobra asina ke ta mas ke esei pasobra e ta djis gewoon bro e ta gewoon fucking It's unexplainable. Sa dude. Pa mi, mi ta sinti ku Boneiru tin mane un healing energy. Sa. Sigur sigur. For den aeropuerto, for e manera e avion ta bahando, ami no sa kiko e ta, pero gewoon mi a djis sinti un energia di djis, Uf, ok, nos ta ei Boneiru. Bai den aeropuerto, like, bo no por ta rabia. Mi no ta, like, bo no por ta rabia. It's weird, like. Sigur, sigur. Anto e pa e fact ku bo mes tin ku forma bo mes un vibe tambe. Bisa bo amigunan, ey, ban, ban klein manera we. Of, ey, ban kanti awa, bin ku bo kuarta. Kiko mea nos mes ta forma nos vibe. Paso un tin ègt nada ku bo bisa bo ta bai, bai chela aki na, na. No, un tin nada. Ke mea nos mes ta forma nos vibe. Ey, abo bin ku grill. Ey, ken ta bin ku karbon? Ke mea di al final bo ta bira full un fiesta riba nada. Anto, ya. Ami, ami por bai biba afó. Bien gana di bai biba afó mi ta, pero mi por imaginá mi falta un dia Rincon of falta un San Juan. Ya. No, e ta bai no. Mi a yora. Djis keda kedan. Mi a yora. Mi por no, mi por. E ta bai. Anto bo cada, cada vez biaha bin bek, like, kosta bo No, hopi sèn. tampoco. No, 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 no. Ta pensé mi Nuebe ora stima fin Hulanda. Boneiru. Ambo. Mm-mm, not happening. Alright, Luis, mi ke bisa bo danki pa bo tempo. Danki pa bini riba e show aki. Mi ta spera bo enjoy bo mes. No, sigur, sigur. Anto, pa tur esnan ku wak, si sa ke ta pabia ku Luis, bai buska su kantika mi ta pone su Spotify link i su YouTube link den description, so si bo ta interesa mas den dje, klike, bai skuch'el, duna nos laga un comment, anto bra nos ta topa bek otro siman. Peace, ayo!